Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, qhov ntawm no kuv ho yuav los tham txog hais txog ntawm uas poj niam lub mis qhia tau poj niam txoj hmoo thiab poj niam tus cwj pwm na. Qhov no feem ntau mas yog txoj hmoo. Qhov no yog leej twg tsis ntseeg los kuj txhob thuam thiab yom. Qhov no kuv muab hauv ib phau ntawv hauj sam uas lawv sau tseg tau ntau niaj ntau xyoo thiab ntau tiam los mus lawm. Qhov no thawj thawj qhov no yog tias leej twg, tus poj niam twg yom, lub mis ntawd nws me me aiv na, me me aiv pliab pliab ntawd. Lub mis no mas nws yog ib lub mis tsis loj thiab kuj tsis hom mis nruj nruj thiab. Nws yog hom mis uas me me nyob rau hauv, zoo nkaus li lo yus cov nqaij ntawd xwb na. Los yog tias nyob rau hauv cov lub mis hauv zoo nkaus li tsis muaj nqaij dab tsi nyob rau hauv li no na. Tus no mas nws kuj yuav txhais tau tias yog ib tug poj niam uas tsis tshua nyiam muaj kev uas hlub pes tsawg, los yog tias tsis tshua xav tau txiv neej pes tsawg, vim rau qhov nws lub cev ntawd tsis ntshaw txog uas txiv neej lub cev, los yog tias nws tsis muaj qhov xav deev txiv neej li ntawd ntau ntau na. Yog ntawm txoj kev hlub no ces txawm tias muaj los nws nyob tau, ho txawm tias tsis muaj tus hlub los nws nyob tau yam nkaus. Hais txog ntawm uas nws fab kev hlub ces nws zoo li no. Tiam sis nyob rau ntawm lub neej tiag tiag no ces yog ib lub neej uas muaj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam na, ces ua rau nws yog ib tug neeg uas muaj kev ntxhov siab, nws luag tsis tshua tau. Zoo nkaus li nyob rau ntawm lub neej ces tsuas ntsib kev nyuaj siab thiab ntsib teeb meem tas li xwb. Yog tias nws txoj hmoo zoo zoo los leej twg tau nws no ces lub neej uas zoo tshaj plaws ntawd ces tsuas tias txaus noj txaus haus tej ntawd xwb os, raws li qhov uas sau tseg rau hauv txoj hmoo hauv no na. Ho yog tias tsis li ntawd no ces kuj yog ib lub uas tsis tshua, lub neej muaj ntsis txom nyem na. Tus no yog ib tug neeg tsis tshua muaj uas dab tsi, tsis tshua muaj hmoo pes tsawg. Ces qhov no muab coj los tso li no yom, es kuv ho mam los tham txuas rau lwm qhov na. Ho dhau ntawm qhov no lawm, cov poj niam uas lub mis ntawd nws loj tsawv, tiam sis mas nws kuj tsis hom loj loj heev thiab kuj tsis hom me me na, yog hom ib nrab ntawd. Tiam sis nws yog ib hom mis uas nruj nruj na, nruj nruj thiab uas yus ntsia zoo nkaus li ntxim nyiam ntawd, nyob deb ntsia ces nws nruj nruj puv puv zoo nkauj li ntawd. Tus ntawm no mas nws txhais tau tias yog ib tug poj niam uas muaj hmoov, ho nyob rau ntawm lub cev los kuj yog ib qho uas zoo nkaus li muaj khawv koob zoo ua rau txiv neej nyiam nyiam thiab yog ib tug neeg uas nyiam coj kev cai tus tus xwb, nyiam coj kom yog yog xwb. Yog lam tau lam muaj neeg coj los mus ua tej qho tsis txaus siab rau nws los yog tej qho tsis yog lawm no ces nws kuj yuav tsum tau hais thiab na. Tus no mas yog ib tug neeg uas lub neej mas muaj kev sov siab ntau ntau tej ntawd xwb. Yog tias tus txiv neej twg tau tus poj niam zoo li no los lawm no ces kuj yuav ua rau lub neej ntawd muaj kev sov siab thiab ob leeg los kuj muaj kev uas sib hlub zoo rau qhov tias hais txog txoj kev hlub uas muab rau txiv neej los nws yeej ua tau txaus nkaus rau lawv txiv neej zoo siab na. Ces hais txog ntawm tus no no ces muab coj los tso tseg no yom, yog leej twg tau tus poj niam zoo li no ces kuj yuav ua rau yus lub neej muaj kev sov siab, kev zoo siab heev heev na. Ho dhau ntawm no lawm yuav los tham txog tus poj niam uas lub mis loj loj tiam sis mas kuj tsis yog ib lub mis nruj nruj, yog ib lub mis uas nws muaj ntsis taug taug xoob xoob ntawd tiam sis mas ho yog mis loj loj. Ib yam li qhov kuv tham no mas kuv kuj tsuas tham raws li phau ntawv qhia thiab txoj kev qhia xwb na, tsis yog tias kuv yuav uas los mus hais tus ub tus no. Tej zaum mas nws lub cev zoo ntawd tab sis nws lub siab kuj ho tsis zoo ntawd los kuj muaj thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho uas txhob ntseeg tas tas thiab kuj ho txhob muab uas thuam tas tas thiab yom, ces kuj yog nyob rau 50-50 ntawd. Es yus ho mloog seb yus tus kheej nws puas zoo li ntawd na, yog tias leej twg yog tus poj niam uas zoo li no. Qhov no yog tus poj niam uas lub mis loj tiam sis mas ho tsis nruj na, los yog tias xoob xoob taug taug tej ntawd. Qhov no mas nws kuj yuav txhais tau tias yog ib tug uas lub neej ntawd kuj tsis yog cov muaj muaj heev, kuj tsis yog txom nyem heev thiab na. Lub neej kuj txaus noj txaus haus los yog tias kuj xwm teb xwm chaw tej ntawd xwb. Thaum uas nws nyuam qhuav hlob los yog tias nyob rau ntawm ib nrab neej ntawd no ces tus uas poj niam zoo li no no ces nws nyiam txoj kev uas sib daj sib deev los yog tias kev ua plees ua yi na. Tiam sis thaum lub sij hawm thaum nws muaj hnub nyoog ntau zus tuaj lawm no ces txoj kev ua plees ua yi ntawd nws kuj uas tsis muaj nqis dab tsi rau nws lawm. Tiam sis hais txog ntawm nws lub siab los nws txoj kev coj ntawd mas yog ib lub siab coj tau tus tus heev na, thiab ib lub siab uas puv tau ntau tsav ntau yam. Txawm tias yuav nyuaj npaum twg los nws kuj maj mam ua mus ces txog thaum kawg nws kuj uas yuav mus txog nws txoj kev npau suav. Ho muaj ib qho uas tsis tshua zoo rau ntawm no no ces tus no mas yog ib tug neeg uas muaj ntsis qia dub tsis tsawv na, los tias muaj ntsis cuaj khaum tsawv. Feem ntau cov neeg uas cuaj khaum no ces puav leej yog cov neeg muaj nyiaj xwb yom. Tus twg nej ntsia muaj muaj nyiaj mas tus ntawd qia dub thiab cuaj khaum heev na, mas thiaj li muaj tau nyiaj. Ces qhov no muab coj los tso tseg txij li no thiab xwb. Ho dhau ntawm no lawm ho yuav los tham txog cov mis uas lub hauv paus ntawd muaj ntsis me yom. Xws li tias ntawm lub hauv paus mis uas nws txuas ntawm cov nqaij ntawd nws tsis tshua loj na, tsis tshua loj nws muaj ntsis me ces cov no mas yog tias thaum twg nws mus kev no ces ob lub txiv mis ntawd nws co co zoo nkaus li, rau qhov tias lub hauv paus me me ces zoo nkaus li nws fiam fiam mus fiam los na. Ho yog tias ho lub mis ho loj no ces kuj thaum mus kev ces zoo nkaus li yus muaj ob lub txiv coj los ntsaws rau hauv lub uas mis zoo nkaus kim kim mus mus los los ntawd. Tus no mas nws kuj yuav txhais tau tias yog tus neeg uas muaj ntsis muaj kev ib yam li kev tu siab na, los yog tias muaj kev txom nyem, tej zaum kuj yuav yog ntxhais ntsuag muaj kev ntsuag tej ntawm no. Hais txog ntawm nws lub neej mas nws kuj yog ib tug tsis tshua muaj hmoo pes tsawg thiab. Nws yuav muaj teeb meem ntau ntau tsav ntau yam uas los mus tsim txom nws lub siab xwb na, ua rau nws lub neej mas nyuaj nyuaj tas li xwb. Ho hais txog kev khwv noj khwv haus tej no los nws kuj yog ib qho muaj ntsis xem, tsis tshua tau raws li siab xav. Ho nws lub siab los kuj yog ib lub siab uas nws txoj kev coj no yom, nws muaj muaj kev nyuaj siab ces ua rau nws coj tsis tau lom zem los yog tias ua rau ntsej muag zoo ntawd tshiab tshiab tas li ntawd. Muaj teeb meem tas li ces ua rau nws uas zoo nkaus li ua ib tug neeg uas ntsoos ntsoos tas li na. Tus no mas nws xav dab tsi los nws tsis tshua tau raws li qhov nws xav. Nws xav kom nws ua tau ub tau no, xav kom muaj li ub li no los nws txoj hmoo tsis tshua pab nws ces ua rau tsis tshua tau raws li nws txoj kev npau suav thiab nws txoj kev ntshaw na. Ho dhau ntawm qhov no lawm, cov poj niam uas lub mis me me, tiam sis mas ho tsis yog cov mis uas nruj nruj ntawm no yom, lub mis nws twb me me lawm tab sis ho tsis nruj los yog tsis nthuav nthuav es zoo nkauj ntawd. Tus no nws kuj yuav txhais tau tias yog ib tug neeg uas nyiam nyiam muaj khaub thuas na, los yog tias ua rau nws mus ub mus no los muaj ntsis uas qeeb tsis tsawv, muaj ntsis qeeb thiab. Yog hom neeg uas zoo nkaus li nyiam nyiam hnov qab noj qauj tej no na, ua dab tsi los nws qeeb qeeb tej ntawd. Ho nyob rau hauv nws lub neej mas nws nyiam nyiam muaj teeb meem ntau tsav ntau yam los mus cuam tshuam rau nws txoj kev ua neej nyob ntawd na. Thiab nws txoj hmoo los zoo nkaus li tsis tshua pab nws thiab. Ces txawm tias nws txoj kev npau suav txawm deb npaum li cas los nws mus tsis tau txog nws txoj kev npau suav. Nws lub neej nws txawm ua dab tsi los zoo nkaus li tsis tshua tau raws li nws txoj kev ntshaw ntawd na. Hais txog ntawm nws txoj kev hlub no ces yog ib qho uas tsis tshua zoo rau nws li. Nws tus txiv los tias tus txij nkawm ntawd no ces nws nyiam nyiam uas muaj teeb meem nrog rau nws ces ua rau nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus na tus no. Tus no mas yog tias lub neej zoo tshaj plaws no ces tsuas yog li ntawm ib nrab neej tej ntawd xwb, nws yuav muaj nyiaj heev tsis tau. Ho hais txog ntawm uas nws yuav tsim ib qho kom tseem ceeb nyob kom muaj chaw tej no ces kuj yog ib qho uas nyuaj kawg thiab. Yog tias nws noj nws txoj hmoo xwb, yog tias nws ho mus tau nws tus txiv es noj nws tus txiv txoj hmoo, tus txiv ho yog ib tug neeg uas muaj hmoo tej no ces kuj yuav tau xwm teb xwm chaw tej ntawd thiab. Tiam sis yog tias ho tos noj nws txoj hmoo xwb no ces kuj yog ib qho uas muaj ntsis nyuaj tsis tsawg na. Ces qhov no muab coj los tso li no yom, es kuv ho los tham qhov txuas ntxiv tom ntej na. Ho dhau ntawm qhov no lawm yuav los tham txog cov uas mis, ob lub mis ntawd nws tig mus rau ntawm ob sab nraum zoov lawm, es ob lub mis ntawd nws tsis, ob lub txiv mis nws tsis tig los mus sib ncaj, nyias mus nyias ib sab lawm yom. Nej pom tau tias cov poj niam mas muaj ib txhia cov mis nws nthuav ob sab, ob lub mus rau ob sab taw ntsees mus ntawd lawm. Qhov no mas nws kuj yuav txhais tau tias yog hom poj niam uas hmoov tsis tshua zoo thiab. Tej thaum mas nws kuj yuav yog ntxhais ntsuag tej ntawd, yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv, los yog tej thaum kuj yuav tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj viv ncaus tej ntawd no. Tus no yog ib tug neeg uas ntsib kev txom nyem ntau tsav ntau yam los nyuaj ntau tsav ntau yam, nws ib leeg yog tus peem xwb. Ho hais txog ntawm nws txoj kev ua neej nyob los tias kev khwv noj khwv haus los kuj yog ib qho uas zoo nkaus li khwv tsis nce tes li na, tsis tau raws li siab xav li. Ho nyob rau ntawm nws txoj kev xav, nws tus nws xais ntawm no yom, yog ib qho uas nyiam nyiam hloov pauv tas li na, ntseeg tsis tau, lub ncauj hais ib yam tiam sis lub siab xav ib yam tej ntawd. Nws ua dab tsi los zoo nkaus nws tsis tshua mob siab ua thiab. Nws ua tom hauv paus xwb tsis muaj tom ntsis, ua tom ntsis tsis muaj tom hauv paus xwb. Tus no mas yog ib tug neeg nyiam cov phooj ywg uas muaj ntsis ua laib tsis tsawg na, los yog tias ua nam lees ntawm ntau na. Thiab nws nyiam khwv noj khwv haus yam uas tsis raug cai, tej yam txhaum cai tej ntawm no xwb. Yog tias yog txiv neej no ces nws kuj nyiam mus ua laib os tej ntawd yom. Ho tsis li ntawd no ces nws kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua phaib ua npiab, kev twv txiaj tej ntawd no. Yog tias tus txiv neej twg tau tus poj niam zoo li no no ces kuj yuav ua rau lub neej ntawd tsis muaj kev sov siab li na. Muaj teeb meem tas li thiab muaj plaub muag ntug tas li, muaj tej qhov nyuaj nyuaj los mus tsim txom yus lub neej thiab tas li xwb. Txhua hnub txhua hmo ces ua rau tsis muaj kev kaj siab tsis muaj kev zoo siab li na. Yog tias leej twg tau tus poj niam uas zoo li ntawm no, ces nej sim mloog nej tus kheej seb yog tias nej ho muaj qhov uas mis zoo li no no ces nej sim ntsuas nej tus kheej seb puas zoo li qhov uas nws qhia tseg ntawm no na. Nws kuj yuav tsis txhais tau tias yus yog 100 feem pua, tiam sis feem coob yam li 100 leej tej kuj muaj txog 10 leej os, 20 leej os tej no na. Ces qhov no muab coj los tso tseg txij no yom, peb ho los mus tham txog qhov tshiab. Ho qhov tom ntej no, qhov tom ntej no mas yog cov poj niam uas lub mis ntawd loj loj na, lub mis ntawd loj puv zoo nkauj yom, los tias su su zoo nkauj ntxim ntxim nyias tej ntawd, ces xis yeem ntsia kiag xwb ces hnav tej tsho los nws yeej su su zoo nkauj ntxim ntxim nyias li ntawd. Tus no mas nws kuj yuav txhais tau tias yog ib tug poj niam uas muaj hmoo zoo heev na. Nws ua dab tsi los kuj tau raws li nws txoj kev npau suav txoj kev ntshaw. Nws txoj hmoo zoo ces nws ua tej qho me me xwb los kuj uas tau ntau tej ntawd lawm. Ho yog tias tus txiv neej twg pom kiag xwb ces yuav ua rau tus txiv neej ntawd nyiam heev yom, los yog tias yuav raug txiv neej siab heev na. Ces hais txog ntawm nws tus cwj pwm no ces yog ib tug neeg uas coj zoo nkaus li lom lom zem, yog ib tug neeg tsis tshua muaj kev nyuaj siab tej ntawd na. Tus no yog ib tug uas yog tias tus txiv neej twg tau lawm no ces nws yuav los mus pab rau tus txiv neej ntawd txoj hmoo thiab ua rau nws ua tau txhua yam raws li nws txoj kev npau suav. Ho hais txog ntawm tus cwj pwm uas coj ntawd los kuj yog ib tug uas tsis nyiam plaub tsis nyiam ntug yom. Nws yuav tau saib seb qhov twg yog qhov twg tsis yog, twg coj zoo los nws kuj mus nrog tus ntawd, twg coj tsis zoo los nws tsis nyiam na. Thiab dhau ntawm qhov no lawm tus poj niam no mas yog nws tau ua dab tsi lawm no ces nws kuj yuav ua tiag tiag thiab ua tag nrho nws lub tswv yim. Yog tias uas leej twg muaj tus poj niam zoo no ces nws kuj yuav muab tau txoj kev hlub zoo thiab txoj kev sov siab coj los mus pub rau yus, ces kuj ua rau yus lub neej ntawd tsis muaj kev ntxhov siab, yuav tsis tau ntshaw lwm tus nyob rau sab nraud lawm na. Ces hais txog ntawm qhov ntawm no kuv muab coj los tso tseg txij li no xwb. Es thaum kawg no thov kom ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.